Em thương em thương em. Nyumpe, nyumpe, hi mina luya ndzi ri karhi ndzi nyumpela emakorweni ya milorho yanga. Ndzi ngirimelela kole eswidziveni swa nsusamalanga. Ndzi vuya ndzi dzenengerile ndzhaka leyinene. Hambi vhilwa ra vutomi ri khungulukela enhan'wini yanga. Nketani ya maxangu yi ndzi khungelela ni matsolo ndzi tsandzeka no khupuka xitepisi xa vutomi. Kambe ndzi yima ndzi ku dzii. Ndzi kakatsuka ndzi vangama, ndzi nga vi yona huku leyo hela ntamu hi khombo rin'we. Ndzi gongondza emavantini ya milorho yanga, ndzi simeka rimitsu ra ntshembo ensin'wini ya vutomi byanga. Ndzi tibyalela ndzhuti wa vutomi, ndzi ku tlhandla kambirhi hi ku ambexa xihuku xa rihlaza hi n'wayitelo wo tinyiketela. Kavula mbilu leyi tsakeke yi hlawulekile ku tlula xikhumba lexi khwanyaleke. Ndzi khoma xihloka xa maxangu hi laha xi tsemaka ha kona, mihloti ya ngati yi ri karhi yi khuluka kunene bya mati enambyeni. Ndzi dodombisana ni rimitsu ra vusweti ku kondza ri lan'wa vudyangwani. Ndzi lwa hi tlhari ra vutlhari, ndzi lwa nyimpi yo hlotana ni rivoni ra vumundzuku byanga. Ndzi nga va ndzi kala rona rirhandzu ra vatswari no kufumela ka xandla xa muveleki wanga ndzi nga ku tivi. Ndzi kulele ehansi ka mabriji, vahindzi va ndlela va ndzi vitana n'wana wa le xitaratini. Ndzi ri lowo dya ndzi siyerisana ni tinhongana etibinini. Ndzi ri murhoteri wa mahlanhla ya xinkwa, ndzi pfumala ni ko fihla nhloko loko dyambu xi balekela entshaveni. Ndzi luka ngoti ya vuxaka ni xirhami xixika, loko dyambu ri tsuvuka ndzi dzenengela xipavana xa matamatisi hi nhloko. Loko ndzi ya exikolweni xiketi ndzi boha hi byewu, buruku ndzi famba ndzi yo khoma, ndzi tswanyela hi milenge hikokwalaho ko pfumala tintangu.